Here
Because it's a revelation. Even a horrible world. And isn't that what the other do? And Mark is when he said, and I had a problem in Mary and I said, Father, I said, leave her alone. Why? She's doing something beautiful. Why? But the truth is, she's preparing me for her burial. That is what made the old offering a gift to do. It must prepare the kingdom of God. Because the thing is, I don't know what they surrender it unto God. Als het nog in onze geld surrender it because ons afgerekend. En die Heer zegt, huis moet zeggen met glorified. When you come to the house of God, you surrender your gift unto God. En we zeggen, ik ben nog zo'n keer het hier. Ik ben nog zo'n keer het hier. En ik vat me naar Eidem. Nou, Eidem zit ik er nog niet op het af. Ik zeg, en hij wil nou van Isaac Gideon. En de Heer zegt, stop Eidem. Now I know. Zie, de Bibel ons er weer was. Ons moet ons op die giet, dan moet ons onze zaak water nemen in de wetenschap. Ons moet mensen laten. Ons moet het doen, als het worship. En ons moet het surrender. En God zal zeggen, now I know. En toen zei Heer, is dit now I know? Maar wat is hij prepared? Het was very prepared. En wanneer was het doen? Eigenlijk was het doen. Want dat kan je niet mee van God is. En de Heer zegt mij, generations van die dag af was Jesus op my sonne altaar gecrucified. Because God wil hy het God laat. So Abraham het van Isaac prepared for Jesus was so as hy ook nog van die punt dan was dit. When you come to the Lord, wat even sy het in jou hart en wat die Here op jou hart gedoen. Sy sê, Lord, I surrender it. And then laat het an act of worship unto the Lord. En daar is het dat ons uitmisbaar is. Die sê by mense institution, dat is een worship. Come here without giving me worship. Sê, Heer, ek surrender. Because wat ek surrender, het ek klaar in my hart gesit. Because it's all good and perfect you start from the Lord. He owned a temple and a counseling. So you can say, I sometimes say, no, even I don't find God. So next time you guys say yourself, I want to surrender this year. Ik wil het geen nooit meer aan praten. Because the scripture says, every seed must die. And guys must surrender because it's in your awesome. As I came this, as we look at the Bible, we came to this. I see gaan nooit, I dag wat ek die sien ons skills wat hier ons mis die hand van God. Maar die scripture sê, nothing leaves heaven until it leaves your hand. Heaven gaan nie God release as aan die worship is. Verstaan? Soos skryf sy attitude, Here, ons is lief vir U. Ons dien nie because ons soek die koninkryk van die Here. En ons prepare en stuff. Sodat die koninkryk van God kan geskied word. Amen. As jy nog een prijs, miskien die Here een prijs. Amen. Ons kan ons surrender hier. Amen. Amen. Lord, you are good and you're good. Hallelujah.
have worshiped unto you. We have surrendered what we have in our hands to you. Father, I pray that you will pour out your glory. Touch us afresh in the mighty name of Jesus. Father, fill our lives with your glory. Supply all our needs with your glory. In the mighty name of Jesus. Restore our worship, Lord, when we give unto you. In the mighty name of Jesus. Fill us, Lord. Open our heaven and pour us out, Lord, the glory of God. In Jesus' name. Surrender, my God. Surrender, my God. Surrender, my God.